Nikua baleti au ga. Ena vuku ni rarama ni tukutuku ya, e baleti keda tale ga kina na vatavata ni veiqaravi oqo ena vuku ni loma taumada nei Jisu Karisito, me rawa ni da vakarautaki na nona lesu vakarua tale mai. Ka marau kina mo kidavaki koya na itaukei ni bula ena mataka nikua kei Jisu Karisito, ira na lewe i lomalagi kei koya na Kalou levu na Yalo Tabu. Ena mataka saka edaidai, na mataka ni dua tale na Siga Tabu vou. Ka da vakavinavinakataka tiko vua na Kalou na isolisoli tale ni Siga Tabu, se vakacava? Ka uasivia na veisolisoli kece ga se na veivakalougatataki kece ga eda sotava ena veisiga. Vakasamataka mada kevaka e sega na Siga Tabu. Vei na vanua eda na tiko kina ena mataka nikua, da cumu aqara tiko ena vuku ni veika ni bula ni vuravura oqo. Ni da vakavinavinaka kina vua na Kalou ena vatavata ni veiqaravi tale oqo ena mataka nikua, ni da yadrava tale ga mai na gauna eda veiloku kina vata kei lomalagi, me da mai sota ena vatavata ni veiqaravi oqo, ka noda gagadre vata ni tarai cake na noda bula ni veiwekani vata kei koya ki na nona matanitu. Ka vaka kina na kalougata vata oqo, dau gadreva me dau wasea vei ira na wekada, ka me da masulaka vagumatua ni na levu na wekada era na sotavi Jisu ena vatavata ni veiqaravi. Kidavaka tiko na noda vulagi ena mataka nikua, qasenivuli Navi. Vinaka vakalevu na nomuni sema mai ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na veivakalougatataki ni Kalou, na nona veivakavukui vei kemuni, ka vaka kina na lumuti ni Kalou ni talatala. Kidavaka tale tiko ga ena mataka nikua ena bula vinaka kei na marau. Da gadreva me da kidavaki ira o ira na wekada lewe ni matavuvale oqo, ka ra na sucu vou tiko na mataka nikua, na Siga Tabu edaidai. Keimami sa kidavaki kemuni tiko na lewe ni matavuvale, na luve ni Kalou ena mataka nikua, ena nomuni mai tomani keimami ena dua na ilakolako ka da lako tiko ki na Kenani vakalomalagi, Kenani vou, na bula tawamudu vata kei Jisu Karisito. Me noda vata na veivakalougatataki oqo ena mataka nikua, ena noda na wasea vata na vosa tabu ni Kalou. Kidavaki tiko na duru ni lotu mai Sabetu ena mataka nikua, Tamai Waqa, marau mo kidavaki kemuni ena mataka nikua, vei kemuni na luve i Viti ni tiko mai na veivanua tani eso, mai Niusiladi, mai Australia, vei kemudrau na veiwatini, na Foekau family. Vinaka vakalevu na nomudou sema mai ena mataka nikua, mai Igiladi, mai Jamani sara beka. Me noda vata na nona veivakalougatataki na Kalou ena mataka saka edaidai. Bera saka ga ni da na veiwasei mai na nona vosa na Kalou levu ena mataka nikua, ka uasivi, ke rawa ni da vakavinavinaka lesu tale ga vua ena vuku ni bula levu eda taukena kei na nona vosa eda vakarau vakatakatai kina ena mataka saka oqo. Dua saka noda masu. Kemuni na neimami Kalou. Emeni. Na Kalou levu, na Kalou qaqa, na Kalou dina duadua ga, na Kalou na itaukei ni Siga Tabu. Emeni. Ka itaukei ni bula oqo. Na Kalou ka biuta vakatikitiki e dua na siga me keimami veitauraki kina vata kei kemuni, ka me keimami dau rai lesu ka nanuma na veika cecere ni vakayacora ni neimami bula ena siga e ono, ka me vukei keimami ki na dua tale na ilakolako vou. Dua na ilakolako me talavi cake tale kina, Turaga, neimami bula ni veiwekani vata kei kemuni, na bula e veimositi vata kei kemuni, baleta ni sa taumada na nomuni lomani keimami. Vinaka vakalevu na nodrau bula, nomuni lumuti erau vakayagataki tiko ena vatavata ni veiqaravi oqo kei na vatavata veisemati. Keimami veisemati tiko kina, Turaga, ena mona livaliva. Vinaka vakalevu, Turaga, nomuni vakatara na veigauna bolebole eso ni bula me rawa ni siviraki vakaoti kina na bula oqo. Ka waraki kemuni ena gauna vinaka ni rairai vakarua mai kina. Turaga, sa voleka dina na nomuni lesu mai. Keimami raica tiko na veika e yaco vakavulici keimami, sa sega tale ni dua na gauna vinaka sa vo. Sa vo ga na nomuni matanitu me basika mai na neimami Kalou. Keimami masuta na nomuni Yalo Tabu ena mataka nikua me kakua ni biuti keimami. Vakarautaka, Turaga, na qele lomai keimami. Vei ira na sema tiko mai na ivolamata kei ira na qai raica tiko na veiwasei oqo ena dua na gauna e muri. Neimami masu vata na Kalou ni o ni ceguva, ni vakalougatataka na itukutuku ena mataka nikua, ka me biliga na bula oqo ki na dua tale ivakatagedegede cecere ni veiwekani vata kei Jisu. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca na neimami masu. Vinaka vakalevu nomuni liutaka tiko neimami vanua lomani o Viti, na nomuni lotu e Viti, ena Pasifika, ena vuravura taucoko. Kalou e loloma. Masulaka na veigacagaca duidui ni vakayagataka me toso tiko kina nomuni cakacaka ena gauna veilecayaki oqo. Levu me ra vakasukai vei kemuni na itaukei ni bula. Vei ira na wekai keimami era na tomani keimami tiko mai na matavuvale levu i Karisito, na nomuni lotu savasava na Kalou, ka ra na lako curuma na sakaramede tabu ni veipapitaisotaki ena mataka nikua. Sa masulaka vei kemuni na nodra bula ena mataka nikua. Sureti kemuni na Kalou levu na Yalo Tabu ni tu vata kei ira, vakayaloqaqataki ira me levu nodra gauna vata kei kemuni, ka vaka kina vei keimami tale ga na neimami Kalou. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca na neimami masu ena mataka nikua. Keimami cuva ena yalo e vakarokoroko, na yalo e vakamolimoli, na yalo e vuabale neimami gadrevi kemuni Turaga ena mataka nikua. Cuva saka ena masu ena vuku dua tale na yaca, ena vuku i Karisito duadua ga na iVakabula dauloloma. Emeni. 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 Sa na soli sara tiko na gauna oqo vua na noda vulagi, koya na veituberi tiko vei keda ena mataka saka nidai. Ia ni sa yadra vinaka tale na veiwekani, vinaka vakalevu na veisemati rawa mai ena mataka nikua. Yadra vinaka, Mister. Okay. Au sa tiko valai sa na ka qo. Amen. This thing. Au sa tiko, au vou tale tiko noqu vakasaga na ka. Amen. Io, au kila ni da sa vulica tiko mai na noda lesoni ena loma ni macawa. Rawa ni da yaco mai na tiki ni gauna oqo me da mai tomana na noda veitalanoa, e? Amen. Ni vosoti au e. Ka va, au leqa tale tiko na ka. Hello, no. Okay, awa, awa, dau. Ni vosoti au, vakavinavinaka vakalevu tale ni rawa ni da mai sota rawa tale tiko na mataka nikua. Vosota, e dua na format caka na ka qo. Vaka e vou sara ga vei au. Okay, let me see. Okay. Okay, dou sa raica ya? Sede, okay, isa. Isa, io, vinaka vakalevu tale, vinaka vakalevu sara na dou ni veiwaraki toka mataka nikua. Io, baleta saga tiko me lako mai na Zoom, vaka e vou sara ga vei au. Okay. Okay, tou vakaraica toka na tou vulica na noda lesoni. Baleta so na gauna ni da vakarautaka na noda lesoni, se da lai veiwasei valenilotu, eda tovolea ga me da veiwasei ga ena dua na vakasama ga keda sa wilika rawa, but there is no, vaka sega na goal, e? So na gauna da veiwasei kina valenilotu, na noda veiwasei, it needs to be purposive and goal directed, e? Ni dua na ka mo taketetaka tiko, dua na ka e tiko na lewe ni nomu vakasama. Okay, vakatotolo. Ko qo ko tou vakaraica tiko me dua na macawa, e, na implementation of our mission as a church, vaka worldwide church tou veitalanoataka. As Seventh-day Adventist, kedatou tiko na noda vision, tiko na noda mission. So Seventh-day Adventists affirm the Bible as God's infallible revelation of His will, accepting its authority in the life of the church and of each believer, and its foundational role for faith and doctrine. Seventh-day Adventists believe that the Holy Spirit is the power that transforms lives and equips people with abilities to advance God's kingdom in this world. Okay, qo na ka da vakabauta, called by God, guided by the Bible, and empowered by the Holy Spirit. Seventh-day Adventists, wherever we live in the world, devote ourselves to, dua, kedatou sa raica tiko na siga, the Christ-like living. Okay? Illustrating the Lordship of Jesus in our lives by moral, ethical, and social behaviors. Recording in progress. That are consistent. Okay? With the teachings and examples of Jesus. Okay, dua ya. Dua ko tou a raica tale tiko mai qo, me tiko tale vei keda na Christ-like communicating, e? Realizing that we are called to active witness, we share through personal conversation, preaching, publishing, and the arts, the Bible's messages about God and the hope of salvation offered through the life, ministry, atoning death, and the resurrection and high priestly ministry of Jesus. Koya me tiko vei keda na gaunisala ni noda cava? Communicating. E, o veitaratarataga na dina iko raica tiko ena nomu Sabbath school. Okay, sega koya wale ga na Christ-like discipling. Affirming the vital importance of continued spiritual growth and development among all who accept Jesus as Lord and Savior. We nurture and instruct each other in the righteous living, providing training for effective witness and encourage responsive obedience to God's will. Ke raica na noda veivakatisaipelitaki, e? Mo kaya tiko nomu vakasama, kevaka iko na yali vakasauri, iko taubale tiko ga qo, iko caroba, iko cavuka nomu icegu. O cei iko nuitaka me na rawa ni sosomitaki iko, se me tomana na kena kau tiko na itukutuku? Ia na veivakarautaki ya me vaka tiko na loma i Karisito, e, Christ-like discipling. Tiko tale ga kina veivakavulici, Christ-like teachings. Kau tukuna tiko qori na kena idusidusi, acknowledging that development of mind and character is essential to God's redemptive plan. We promote the growth of a nature, of a mature understanding of the relationship to God, His Word, and the created universe. Christ-like healing, na veivakabulai e vaka na veivakabulai i Karisito. Okay? Affirming the biblical principles of the well-being of the whole person. We make healthful living and the healing of the sick a priority, and through our ministry to the poor and the oppressed, cooperate with the Creator in this compassionate work of restoration. Na veivakatikori tale ya, okay? Christ-like serving. Following the example of Jesus, we commit ourselves to humble service, ministering to individuals and populations most affected by poverty, tragedy, hopelessness, and disease. Vaka beka o koya keda sotava tiko qo, e? Vaqarai kina na noda veiqaravi, na nomu rawa ni matanataka. Se daru dau kaya tiko na kena dau, na incarnational ministry. Kei na veiqaravi, na bula vakalotu e drodro yani ka lai saravi ena vanua iko bula tiko kina. The statement was, koya qo, was voted by the General Conference of Seventh-day Adventist Executive Committee, e? Lako mai na October 13, 2014. Okay, tou na toso yani mataka nikua na nodatou lesoni. Au kila ni bula sara tiko na veitalanoa, vosota au sega ni tiko rawa ena vica na mataka qo, e? Okay. A cava na nodatou ulutaga na macawa qo? The Everlasting Covenant. A cava kaya tiko na kena ka vakaviti? Na veiyalayalati tawamudu. Okay, na veiyalayalati tawamudu, e? Lesoni 3. Okay, na ka o cakava, ni o raica tiko na vakasama ni veiyalayalati tawamudu. Okay, na nodatou wiligusu sa biu toka qori. Okay, raica au sa vakatakilakilataka toka eso na vanua, se matavata vata kei na vakanananu vinakati me vakauti ena loma ni Siga Tabu qo. Ia kau. O cei vosa? Kalou. Ai, na Kalou vosa tiko. Tukuna o koya, ia kau na vakataudeitaka na cava? Noqu veiyalayalati. Kei iko, kei cei? Kei au. O cei na iko qo, o toka qo? Kei au. Kei au. Keda. Keda. O cei? Eparama. O Eparama. O Eparama. Okay. Iko raica toka qo, qo na veitalanoa ni Vakatekivu wase 17 ki na 7. Ia kau, vosa tiko na Kalou, na vakadeitaka o koya na nona veiyalayalati kei iko, e a vei Eparama. E tukuna vaqo o koya, kei ira tale ga na cava? Nomu kawa. Na nomu kawa. Okay. Ena nodra itabatamata cava? Kece ga. Kece ga. A raica na vosa ya? Tabatamata kece ga. Kena ibalebale cava ya? Keda sa wili tale ga kina. Keda. Io, tukuna vaqo ni tabatamata kece ga. E toso tiko ga. Okay, toso tiko ga. Okay, qai tukuna vaqo o koya, ena nodra itabatamata kece ga, ka me veiyalayalati e tawa? Mudu. Tawamudu. Raica na mudu qo, qo sa vakavica vata kena cawiri tiko qo. Ia kau na vakataudeitaka, na kau ya na Kalou, e Kalou cava? Koya e tawamudu. A taura? E tawamudu tiko na veiyalayalati, baleta ni Kalou mada ga vakatakitaki koya e cava? Everlasting. Everlasting o koya. O koya e bula mai na gauna ya, bula edaidai, au na vakaraica tiko. Oi, sa rauta ni cakava o koya na veiyalayalati e tawamudu. Baleta o koya mada ga e tukuni ni tawamudu. E sega ni kilai na kena itekitekivu, e sega ni kilai na kena cava? Itinitini. E tukuna vaqo o koya, ena nomu itabatamata kece ga. Kena ibalebale cava ya? Tawamudu. E tawamudu. Me yacova na nomu kawa kece ga, e tawamudu. E tukuna vaqo me veiyalayalati tawamudu. Raica na vakasama ni tawamudu, e dara takoso tiko ga qo. Qai kaya vaqo o koya, meu sa nomu Kalou, nomu Kalou me gauna vakacava na kena dede? Tawamudu. Io. Tawamudu. Ka nodra Kalou tale ga na nomu kawa. Me vakacava na kena dede? Tawamudu. E tawamudu. Kena ibalebale, o koya ena Kalou tiko ga ka tawamudu. Sa qai vakatau na digidigi ni tamata. Ena nona raica tiko o koya na tawamudu qo. Okay. Nodatou wiligusu ni tou vakaraica toka na vakasama ya. Okay. Au kila ni kemudou sa veitalanoa tiko mai kina. Na vakasama ni veiyalayalati. Na cava na veiyalayalati? Covenant. Io, qori ga e vavaviti ga na veiyalayalati kei na vavalagi na covenant. E cava nomu ivakadewa, cava iko vakadewataka rawa, na covenant, na veiyalayalati. Na cava na veiyalayalati? Yalayala e tudei. Io, e qori dua sara tiko ga na ka keitou cakava tiko qori, keitou sa veivakamacala, au tukuna tiko. Vakadewataka. Nomu definition. Nomu, okay, dua na vase. Okay, synonyms lako mai ya. E, okay, synonyms sa lako tiko mai qori. Ena vosa balebale vata. Okay, veiyalayalati, na veidinadinati, okay. Ia ni tou veitalanoataka tiko na veiyalayalati. Dua na vosa kemudou a raica tiko, dua na vosa vaKiriki kemudou a raica tiko mai na nomudou lesoni, na vosa cava? Berit. Berit. Berit, cava kena ibalebale? Covenant. Io, koya e vakadewataki tiko ya, kena vakadewa qori a covenant. Vosa vaka, o Iperiu, e qori so sa wilika rawa na lesoni. Na berit. Berit. Koya qori, e laurai tiko na vakasama qo. Okay, tukuna vaqo o koya. Qo me via Eparama, me via yalayalati tawamudu. Okay, lako mai na nomu, sa tiko qori Vakatekivu wase 17? Ia. Okay. Okay, ni o raica na vakasama ni tawamudu. E tekivu i vei? E gauna qo, rau veitalanoa toka qo, Eparama vata kei na Kalou. Qai tukuna na Kalou, au na vakataudeitaka. I will confirm. Establish, o ni vakadewa. Okay? E cava e tukuna vei kedaru? E tekivu na gauna cava na veitalanoa qo? Biuti iko. Okay, au a soni. Biuti iko. Biuti iko ena vanua rau veitalanoa toka kina qo Eparama vata kei na Kalou. Biuti iko tiko ya. Ke tukuna na Kalou, au na vakataudeitaka. I will establish. I will confirm. Okay? Or I will make it permanent. Okay, e na vosa tukuna vaqo, niu vakadeitaka, ke balebale rau veitalanoa tu vata kei Eparama ya. Ia na veiyalayalati ya, e tekivu i vei? Tekivu makawa. Tekivu makawa. Okay, tekivu makawa i vei? Iteni. Tekivu mai Iteni. Iteni. Na cava e yaco i Iteni? Rau bale kina na vuda. Okay, rau bale na vuda. E qai caka vakacava na veiyalayalati qo? Maciu wase 3 tikina 15. Maciu 3 15. Okay, vakadinadinataki vakacava na ka e yalataki qori? Cava kena ivakadinadina vei rau na vuda? Okay, vakaisulutaki rau vua na cava? Kuli manumanu. Na kuli ni manumanu. Okay. E luvata vakacava na kuli ni manumanu mai vei manumanu? Vakamatea na manumanu. E vakamatea. Ni vakamatea e mate vakacava? Drodro. Okay. Ni vakamatea ena musuka na cava? Ena musuka na domona. Okay. So it's a cut. A taura? E cut. Musuka na domona. Kauta tani na bula. Sa qai drudruga na kulina, qai vakaisulutaki rau kina vuda. Okay, sa tukuna vei rau na itukutuku ni loloma ni Kalou. Ke iko na vakaraica, e duidui na cut e cakava na tamata ena gauna e vinakata kina o koya me sa Kalou. Cava e cakava na tamata? Believing. Ai. Ena gauna e vinakata kina na tamata me cakava vakataki koya na nona tawamudu. A taura? Io, na tamata a vinakata me sa tiko na ivakadewa ni tawamudu e tukuna na Kalou vua na tamata. Tamata qai ciqoma tale e dua na ivakamacala, ni vakamacala ni tukutuku ya me baleta na nona tawamudu. Me tawamudu o koya, me vakataki koya na Kalou tawamudu, cava me cakava? Talairawarawa. Believe. Sega, au talanoa tiko na were o Iteni. Sa tukuna na Kalou na ka me cakava na tamata. Kua ni kania qo. Koya qai mai rogoca koya e dua tani tale na ivakamacala ni tukutuku ya. Talaidredre vakacava o koya? Kania. Cava? Ia, rau, bera ni rau na kania na vuanikau, cava e cakava koya vua na vuanikau? Koya betia na vuanikau, ya. It's a cut. A yaco e dua na veitawasei mai vunikau vata kei vuanikau. Me nanuma kina o koya, me rawata kina o koya na nona tawamudu ko vinakata tiko o koya. Me vaka na Kalou. Ena vuku ni vakasama ya, ni sa leqa, me rawa ni vakabula na tamata na Kalou ena cut cala cakava o koya. Ya na vuna e cakava tale ga kina na Kalou e dua na cut. A taura dua na berit. Berit qori sa musuka kina o koya na domo ni dua na manumanu, na lami. Me vakaraitaka tiko ni gaunisala ena kauta lesu mai kina o koya na tamata, ena yaco tiko ena dua na cut. It's a berit. Ia koya lako tiko mai kina na vosa qori covenant. Na veiyalayalati. Okay. Qai vinakata o koya me vakaraitaka tale ga o koya vei veiyalayalati ya me tiko tale ga vua na tamata, me nanuma tiko o Eparama. Na cava sa qai tukuna o koya vei Eparama ena wase ni vola qo? Wase 17. Tikina e vica? 7. Tikina e 7, e ligusu toka qo. Tikina e 1. Tikina e 10. E dau vaqo vei au, kemudou dau wilika nomu ligusu, wilika kece na wase ni vola, e? Era na vakatarogi iko nomu gonevuli, iko mo sa kila tu na cava e tu na wase ni vola qo. Okay, lako mai na tikina e 10, cava e tukuna? Oqo na noqu veiyalayalati kei kemudou kei na nomu kawa dou vakabauta, me cilivi mada nomudou gone tagane kece. Okay. Mai, me cilivi mada. Na cava na cilivi? Cut. Lako mada ke dua na cut. Mai, dou toso mada mai. Sa vaka toka qo na veiyalayalati tou sa na cakava toka, e? E dua na cut sa na caka ke ena nomudou veitabatamata kece. Au wilika oti na 10, e? Okay. Dua na veitalanoa ke dua cakava tiko mai. E caqori vei iratou na kawa ga ni cei? Ni Eparama, vakadra, e? Vakadra qo, ratou ga na lewe ni matavuvale. Vata kei ira na luvedra, kei na luvedra na luvedra. Okay. Ke iko se tiko kina, lako mai na Lako Yani wase 12, tikina e 17. Dou cega vakatotolo mada kea. Okay, na vanua oqo ko e dabe tiko kina na veiyalayalati qo. Na iyaloyalo ni veiyalayalati ko e lako tiko. Ko e tukuna tiko na veiyalayalati e tawamudu. Wase 12 tikina e 7, ko sa raica? Ia. Okay, kerea dua mada wilika. Ia me ra taura e dua na dra ka borea ki na duru ruarua ni sogo kei na ulu ni katuba ena veivale era sa kania kina. Okay. Sa oti? Okay. 17. 17. Wase 12, tikina 17. Ia dou na ia na kana madrai sa sega ni vakalaiveni, niu sa kauta tani na nomudou veivavakoso mai na vanua ko Ijipita. Ena siga dina oqori, o koya sa qai kena ilesilesi mo dou nanuma na siga koya ena nomudou veitabatamata ka tawamudu. Okay. Tawa cava? Mudu. Na cava mera nanuma tiko ira? Na kauti ira tani na Kalou na siga ya. Kauti ira tani vakacava mai Ijipita? Okay, na cava era cakava o ira ena siga ya? Era vakamatea e dua na lami. Cava qai taura, right. Cava cakava ira va na dra? Qai cava cakava ira va? Soni, Soni. Okay. Qai boro ratou i katuba. Na ka iko na vakaraica tiko na vakavulica na lesoni. E a cut, e a dua na cut, a musu na domo ni lami qori. Taura ira, boro ena dra. Mera na biubiu, qai tu tiko vaqo, cakava tiko qori. Ena nomudou veitabatamata kece ga, dou vakananuma tiko. Okay. Ni o na vakaraica vata tiko mai na vakasama caka vei Eparama. Mai vei Eparama kei ira na nona kawa, me caka tiko e dua na cut. A taura. Okay, ni lako tiko na veitalanoa ni cut qori, ni tukuni tiko vaqo me tawamudu. Lako tiko mai na vosa vaka, na Septuagint, se na vakadewa vaKiriki ni Veiyalayalati Makawa. Lako mai kina na vata na vosa tawamudu, na lako tiko mai na vosa na aionios, e? Aionios, tukuni vaqo o koya. Na tawamudu qo, e sega ni qai tekivu ga i ke, qai lako yani. Ni vakayagataki tiko na aionios, tukuni tiko vaqo o koya. Na veiyalayalati qo, ko na tawamudu qo. E sa yaco oti mai, it's a past, tiko mai na past, tiko sara ena cava? Takoso vakadua ki na future, ko tiko matamu. E ologi tale ga kina na present, ko iko dabe tiko kina. Kei, kena ibalebale tou raica tiko qori. Na veiyalayalati tawamudu e tiko qori, e sega ni qai mai tekivu toka ga qo. A sa tekivu makawa mai o koya. Ologa na gauna e bula kina e dua. Me yacova sara tiko ga na gauna tawamudu ko se bera mai. Okay, ni o na vakaraica toka na nomu lesoni, tovolea mo boro e dua na iyaloyalo, e? Okay, raica au. Okay. A taura na veiyalayalati tawamudu. Okay, iko na raica tiko kina na vakasama ni kosipeli. Okay, na veiyalayalati tawamudu vata kei na kosipeli, break taka nomu lesoni. Veiyalayalati tawamudu vata kei ira na Isireli. Veiyalayalati tawamudu vata kei na ivola. Veiyalayalati tawamudu vata kei ira na tamata duatani ko vakadewataka tiko special, e? O ira tamata talei. Okay? O ira tamata vakatikitikitaki. Sa qai bula tawamudu, na veiyalayalati tawamudu vata kei na matakau. Okay, ni o tara na kosipeli. Na cava na iyaloyalo ni kosipeli ko raica toka vua na nomu lesoni qo? Nanuma sa na tekivu sovi keda qo, sa na lai lotu i valenilotu nikua. So a sega beka ni lako. Okay. Mai. Soni? Ka iko na cakava, veiyalayalati tawamudu kei na kosipeli. Na cava e yaco na kosipeli? A cava na kosipeli? Na itukutuku kei Jisu Karisito. Okay, vinaka. Na itukutuku vinaka cava? Tuku vinaka kei Jisu. Nona mai mate na Karisito. Okay, nona mai mate na Karisito. Sa tarogi iko sara. Talanoa ni nona mai mate qo, bulu tu cake tale na vakasama ni nona mai mate, na kena itukutuku, e ka vou se ka makawa? Vakatekivu. Okay, iko na lesu tale vakatekivu, na vanua vakacalakataka kina na tamata na ilakolako. Na iyaloyalo loloma ni Kalou, sa tukuna vaqo o koya, na vakaraitaki ni cut, ena caka yarayara tiko qo na cut. Me dusia tiko nona vakadodonutaka na Kalou na ilakolako qo, ena yaco kina e dua na cava? E dua na cut. Ko ra dusia kece tiko mai, era vaka me ra boroya tu ga na kena iyaloyalo ni cut qo, o ira kece ko ra lako tiko qo. Na cut ya, na cut ni vei? Cut i loma. Okay. O na qai lai basika i Kalivari, e? O cei na cut kina? Jisu. Okay. Vanua na lai mate kina o koya. Ko wale ga ya, ena vakadeitaka na veiyalayalati ko tiko qo me tawamudu. Ko ra dusi tiko mai kina o ira. Okay. E na dolava na nomu lesoni, ko na raica ena ikau ni lesoni. Matai ni nomudrau ni pepa, na ruku ga ni wiligusu. Lako tiko mai kina dua na tiki ni Vola Tabu ya, na Vakatakila 14. Tikina e vica? Ono. Okay, ke ko na vakamuria tiko mai noda lako tiko na veiyakavi vata kei talatala Epani, o na raica ni taura sara tiko ga vica na gauna oqo, da cawiri wale tu ga ena itukutuku ni agilosi le tolu. Okay, cava e vakamacalataki ni tukutuku ya? Na itukutuku? Kosipeli. Sega ni oti rawa. Sega ni oti rawa. Vaka vei au, e dina tiko vei au nodatou veitalanoa. Nodatou mataka qo sa qai vakarau mai vuli lesoni tiko, e? Okay. Tukutuku vinaka e sega ni oti rawa. Ena vakasama ni sega ni oti rawa e tiko ga i kea, the everlasting. So ni veitalanoataki na everlasting, kakua ni nanuma tiko everlasting qori, baleta ga na vanua ga iko mai toka kina qori, qai lako yani. E sega. Aionios, tukuna vaqo o koya na itukutuku qo, the everlasting qo, e sa tiko mai na gauna sa oti, from the past. E tiko qo, ka na cava? Lako tiko qo, me yacova na, me tawamudu, matamu tale e liu. Okay, kena ibalebale sa tukuna tiko na itukutuku qo e sega ni ka vou. E sega ni ka vou, na loloma ni Kalou qo e sega ni ka vou. Okay. Dua na vosa ko lako tiko mai qori na kosipeli, e? Na kosipeli, o koya lako mai dua na vosa na euangelion. Na euangelion, na cava e tukuna tiko o koya? Okay. Matai ni ka, e tukuna tiko vaqo o koya. The messenger. Okay? E, kevaka e dua vei kemuni na rawa ni tara dua na ivola. O, so ta a lutu na rua. Okay, so na ivola vata qo, e? E qo the word, New Testament word study, e? E dictionary. Kevaka so na kena kopi, e na via vata beka qo. Okay, na kena, so kemuni raica, e? All right. Kevaka o na vakaraica, tiko qo, e qo na mo lai raica na vosa qo, na euangelion. Euangelion, tukuna tiko vaqo o koya. Na ko qai vakadewataki tiko qori me gospel. Euangelion, matai ni gauna na kena itukutuku. Tukuna tiko vaqo, bringing good news. O koya e kauta tiko mai na cava? Na itukutuku. Sa cici tiko mai. Qori mai o koya. Ira gauna ya, se bera talevoni, se bera na walesi. Dua e cici tiko mai, cici mai o koya me kauta mai na itukutuku. Era dau vakayagataki kina, era dau cici balavu. Era marathon runner, e cici tu ya. 70 se 100 na kilomita e ciciva. Mai cicivaka dua na itukutuku. Laurai ga ni cici tiko mai, sa tukuna sara vaqori. Qori, euangelion. O koya kauta tiko mai na itukutuku. Koya na euangelion. Lakolako tiko, ni kena ibalebale dina o koya. Sa lako ga mai, mai soli sara vei koya e dua na ka ni vakavinavinaka ni nona cici, na reward. Okay, kena ibalebale sega wale ga ni koya e cici, na reward. Lakolako tiko sa lai yaco sara ga later becoming good news. Ko na ka ko e cicivaka tiko mai o koya, ko e kauta tiko mai. Sa qai tolu tu na kena ibalebale. E? Ratou sa mai ologi kece vakadua va na euangelion, na gospel. Na itukutuku, na reward, vata kei koya ko e kauta tiko na itukutuku. Tou sa raica ya. Okay, nomu Vola Tabu, wilika toka mada na Vakatekivu wase 12, tikina e 1 kei na 3. Dou vosoti au, au tiko dua na vale. Au sa tiko mai neitou vale. Okay, dou sa rogoci au? Hello? Okay. Okay, tou sa raica tiko ya. Kena ibalebale, sa via tukuna tiko vei kedatou na good news. Tukutuku vinaka, e? Sa via tukuna tiko vei kedatou, e sega wale ga ni cava? Ni tukutuku. Na reward tale ga ko e salavata. Sega wale ga ni o koya. Vuli tale ga kina na, o koya kauta na itukutuku, e? Ia ni keda mai raica na good news, ni tukutuku vinaka qo, o cei e ologa taucoko na vakasama? Jisu. Okay, toro kece vadua, toro vadua kece o Karisito na itukutuku ya. O koya ga na messenger, ko e cici tiko qo. O koya tale ga na cava? Na itukutuku, na news, na good news ko e kau tiko. Ni na cava na ilakolako qo? Koya tale ga na nomu cava? Na reward, ko e soli. Reward. Ko e soli, ko e soli vua e dua. Okay. Ya ni tou vakaraica tiko na lesoni, tou veitalanoataka tiko na bridge. Ya na vuna, vica nomu tiki ni Vola Tabu iko sa bau raica, ko e vosa tiko baleta na veiyalayalati qori, ko e tawamudu. Iko na vakaraica tiko tale kina vakasama ya, au na nodra Kalou, era na noqu tamata. So vei kemudou bau takosova mai? Io. Na, i vei soti, nomu tiki ni Vola Tabu? Au vakaraica tu qo na nomudou lesoni. E tu qo na nomudou lesoni. Mai na Veiyalayalati Makawa, dua kena tiki ni Vola Tabu, na Veiyalayalati qo. Era na yaco me ra noqu tamata, au yaco meu nodra Kalou. Mai Savu. Jeremaia. Jeremaia, Jeremaia. Vinaka. 37. 1. 31. A taura, e? Okay. Meli, kerekere, wilika mada mai ya. E raica ni, me raba levu na ka iko raica. Io, ni o sa taura dua na tiki ni Vola Tabu, kua mada ni via saga na waraka mo sa namuraka na vakamacala. Vakaraica mada i vei na vanua era sema voli tu kina veitiki ni Vola Tabu. Raica ni iyaloyalo levu, na gauna iko na vakamacala kina na qai matata. So na gauna keda sa dau via totolo wale ga meda sa samulaka dua na mata vakamacala. Dou sa raica, Meli? Io. Mai. Io, ia sa vakaoqo na veiyalayalati kau na cakava vei ira na mataqali Isireli, ni sa oti na gauna koya, sa kaya ko Jiova, kau na tugona na noqu vunau ki na lomadra, kau na vola tale ga ki na yalodra, ia kau na yaco me nodra Kalou, ka ra na yaco tale ga me ra noqu tamata. Okay, iko sa raica, au na yaco me nodra Kalou, era na yaco me cava? Me noqu tamata. Na gauna sa yaco kina na cava? Na veiyalayalati vou. A taura? Io. Okay, na veiyalayalati vou ya, au nanuma ni ka vou. Sega. Sega, e ka makawa, a cava ga e vou? E vou ga, e vou ga ni o ira na gauna ya, era cabora tiko na cava? Na Lami. E? Na veiyalayalati ko e caka tiko ya. Me dusi cei tiko? Jisu. Kena iyaloyalo cava e caka vei iratou o Eparama? Cili. Ratou cili. Ratou cili. Okay, ni sa na mai yaco me sa basika na tu ni veiyalayalati vou, sa na sega ni qai mate kina na Lami, ko ka makawa dau vakamuria tiko mai. A cava sa na mai ka vou? Sa na mate o cei? Karisito. Brit Akad, sa na mate o Karisito. Ke dua sa na cilivi, o ira kece era vakabauti Karisito, era sa kawa nei cei? Eparama. Eparama. Kalatia vica ya? Lako tale tiko ga mai nomudou lesoni. 3. 3, vinaka. Tikina e vica? 29. A, vinaka vakalevu, 29. Raica so qo e vulica tiko vinaka tiko na nodra lesoni. A semasema lesu tale tiko ga mai na veitalanoa sa caka oti tiko, e? Okay. O ira na qai kawa nei Eparama, ni ra vakabauti Karisito, era sa ra kawa nei Eparama, ka itaukei, me vaka na cava? Vosa ni yalayala. Ni yalayala. Vosa ni yalayala, na veiyalayalati sa caka oti. Taukei me vaka na vosa ni yalayala. Ia na ka wale ga sa na mai vou, e lako tiko ga na veicilivi. Ia baleta ni sa mai yaco mai ko na ka dina, sa na sega ni cilivi na yago. Sa cilivi na cava? Yalo. Yalo. Na yalo. Sa cilivi na yalo. Okay. Na veiyalayalati tawamudu qo. E lako tiko ga. Ni tou raica na cilivi ni yalo, qori e sega ni vakasama ni veiyalayalati vou. Qori se vakasama tiko ga ni cava? Yalayalati makawa. So vei kemudou sa bau raica mai? Na vosa ni yalomudou. Right. Qori. Kena ibalebale tou raica na vakasama ni veiyalayalati e lako tiko mai qo, na kosipeli qo, koya sega ni qai mai ka vou, koya sa tiko makawa mai. Aionios. Okay? Koya sa cici makawa tiko mai o koya. Dua ni edatou gauna koya na lako yani. Okay, ni o vakatara nomu lesoni, iko na veitalanoa kina nikua, nanuma tiko ya na veiyalayalati vata kei na kosipeli. Ia ni o yaco mai kei na veiyalayalati vou, nona mai lavetaka tiko na Iperiu wase 8, tikina e 10. Yaco na gauna nona cakava e dua na veiyalayalati vou, lavetaka o koya na vosa toka qori vua na Jeremaia. E lako tiko mai kina na vosa diatheke. Diatheke sa tiko kina na iyaloyalo ni dua na will. Na cava e cakava na will? Okay, au kila ni kemudou vakalesoni vavalagi beka kemudou na raica tiko mai kina, e? Okay. Na cava e cakava na wili ya? Na wili me sa na pasitaki na ka e taukeni. A taura? Na nodatou wili gusu, cava e tukuna na Kalou? Au nomudou, au nomu cava? Au sa nomu Kalou. Nomudou Kalou. Ka nodra Kalou tale ga na nomu kawa. Ia ni sa yaco mai vua na Jeremaia ko wili ko Meli, lai lavetaki vua na Iperiu, wase 8, cava tukuna o koya? Au nomudou Kalou. Kemudou dou cava? Dou noqu tamata. Dou noqu tamata. Raica na nomu taukena, na will qo. Noqu tamata. Okay. Nona Kalou, nona tamata. Dua na will, me biuta toka o koya vei iko. Me dua na ka me nomu iyau mo taukena. Mo rawa ni sakitaka ni Kalou qo e cava? Kalou. E nomu Kalou. E nomu Kalou. Qai tukuna tale ga mai o koya, o noqu tamata. Na ka e cei o iko? Noqu Kalou. Rai mai o koya vei iko, o io, rai, donu, au sa raica ni vakatakilakila ni veiyalayalati toka qori. Noqu tamata. Sa taura? Emeni. Okay. O iko cibitaki koya ni o koya e nomu. Koya tale ga ni rai mai o koya, raica o koya na veiyalayalati yani toka qori vei iko. Sa ciqomi Karisito, sa kawa kina nei Eparama, ka sa cilivi na cava? Yalomu. Na yalomu, na yalomu. Okay. Okay. E so na vakasama yaloyalo vinaka e laurai toka va na lesoni koya lako tiko. Okay, ni o lako mai na covenant qori, na veiyalayalati qori vata kei ira na Isireli. Lako mai na wase 2 tikina e 20 ka vica. 4. Nomu lesoni, na cava e tukuna tiko? Mai, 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 mai. Lako ni wase 2. E tu ga qori nomudou lesoni, e tu tale ga na veitiki ni Vola Tabu ko a biu me au wiliki. Vakayali vakasauri so na vakasama qo, e? Okay, dolava, dolava na Vola Tabu. E so na ka au vakamasuti kemudou, ni dou vakarau lako. Me raba i levu nomu raica nomu lesoni. Raica tikina 24. A sa rogoca na nodra vutugu na Kalou. Sa nanuma na Kalou na nona vosa ni yalayala vei cei? Vei Eparama, Aisake, vata kei cei? Jekope. Na yalayala cava a cakava o koya vei ira? Koya na solia na vanua vata kei na cava? Na kawa. E na vuna au tukuna kina mo dou wilika tiko na Vakatekivu wase e 12, noqu lai vasaga mai me charge tale noqu talevoni, noqu laptop. Iko vakasamataka tiko ya? Lako mai na 5, 6, 7. Au na solia na vanua oqo vei iko vata kei ira nomu kawa. Okay, na cava na yaca na vanua ya? Koya lako tiko na lesoni vakarua oqo. Na cava na yaca ena vanua koya yalataka tiko oqo koya vei Eparama, Aisake vata kei Jekope? Ko sa lai kauti ira lesu mai qo na Isireli. Kauti ira lesu mai qo na Isireli me ra lai tawana tale na vanua yalataki. Na cava na vuna e talei tiko kina na veikau oqo, ko na veikau lesu oqo? Lai basika kina na kawa. Okay, na basika kina na kawa. O cei ya? Na vu ni qaqa o Jisu. Alright, na vu ni qaqa, ko na kosipeli ko keitou sa raica mai. A yaco koya me messenger, a yaco koya me message vakataki koya. A yaco sara ga koya me reward tale ni oti na ilakolako. Okay. Iko na vakaraica toka, e tukuna vaqo, sa qai nanuma na Kalou na nona vosa ni yalayala. Na vosa ni yalayala koya na vanua vata kei na kawa. Ia ni nanuma tale ga koya, ni nanumi Eparama vata kei iratou nona kawa. E vakataudeitaki vakacava? Nanuma nomu wili gusu. Au na vakataudeitaka na veiyalayalati kei iko. E vakataudeitaki vakacava na veiyalayalati ya? Eda na nona. Tikina e 10, tikina e 10. Cut. Na cut. Sa taura. Me maroroya na Kalou na nona. Na cut, ko na qai yaco. O tamata tale ga me raica tiko, me nanuma tiko na nona yasana. A cut. A taura, cut tiko mai na nona yasana na Kalou, a cut tale ga tiko mai na yasa ni cava? Ni Eparama vata kei ira nona kawa. Tou sa taura, e? Iko a bau vakaraica na gauna sa tukuni me ra kana vata ni lako sivia kina, e tukuni vaqo me ra cut mada na Isireli. Me ra cut o ira se sega? Io. E sega. Sega ni tukuni me ra cut. O cei ga me cut, kevaka via vakaitavi? Ra matanitu tani. Matanitu tani. Wase 12 ni Veilakoyani, yani tikina 48. Ni sa tiko vulagi kei iko e dua na kai tani, sa lomana me sa ia na kana ni lako sivia vei Jiova, me ra cilivi mada ko ira na nona tagane kece ga, me ra qai toro mai ka kania. Ra cilivi ga i ke o ira na cava? Kai tani. Ena qai tautauvata kei na itaukei. O cei itaukei tiko ya? O Isireli. Okay, me cilivi ga o kai tani, kat. Ko na veiyalayalati, veiyalayalati. Na brit, me na vosa vakaIperiu, a kat. Okay? Diath kei, lako tiko mai, sa mai taukei na will, sa vosa tiko na mua ni veiyalayalati qo ira. Okay, maroroya tiko vakacava o ratou na kawa ni Eparama? Era cilivi kece, era kat kece tu. A taura, e? Ni nanuma na Kalou na veiyalayalati ya. Okay. Koya ko da dau veitalanoataka tiko nikua. Ni na rai mai na Kalou me raici ira na kawa vakayalo ni Eparama nikua. Era sa ciqoma na kat. Era sa vakabauti Karisito. Era sa ciqoma na kat a mai cakava na Kalou ena delana mai Kalivari. Okay, qai rai mai na Kalou, qai raici ira. Na cava na kat me tiko vei ira? Cilivi. Cilivi na cava? Na vusu ni yalodra. Na vusu ni yalodra. Okay? Ke ya na vanua iko na raici iko tiko kina. Okay, koya nodra lako tiko na Isireli qo me ra lai tawana na vanua yalataki, iko na vakaraica tiko na lesoni, ya na ka ko vinakata tiko koya me tukuna koya vei ira. Me ra nanuma lesu tale tiko ira. Dou via tukuna dua na ka? Okay, iko sa na qai vakamuria tu mai na vakasama qori, e? Ira na Isireli, ya na ka me caka vei ira. Lako mai na, e? Lako Yani 6, 8, Vunau ni Soro 26, 42, e? Io. Iko na raica tiko ya mai. Au raica tiko na lesoni na macawa oqo kei na lesoni ni veimacawa sa oti. Au mada ni mai raica sa dua na ka na loloma ni Kalou. Au via vakaraitaka wale ga na loloma ni Kalou. Baleta ni sa bera na ivakatekivu sa kaya tiko ya. Sa dua na ka na nona lomani keda dina sara ga na Kalou. Ena nona veiyalayalati me cakava oqo vei keda. Via vakaraitaka ga na loloma ga ni Kalou. Sa da tukuna rawa dua na vosa baleta ga na loloma ni Kalou. Vinaka. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Dou via tukuna tale dua na ka? Raica na Iperiu, na Vakarua wase 5, tikina e 3. Sa sega ni kitaka na veiyalayalati oqo ko Jiova vei ira na noda qase. Okay? Vei keda ga, vei keda eda sa bula kece ga eke ena siga oqo. A taura tiko? Kemuni na veiraimata kei Jiova ni sa vosa vei kemuni ko koya mai na ulunivanua, mai na loma ni buka waqa. Okay. Tou sa raica na veiyalayalati ko lako tiko qo, e? Na Kalou e dau maroroya na mua ni nona cava? Veiyalayalati. Okay. Ya na vuna. Ya na vuna dau tukuna na iVola Tabu ni Kalou cava o koya? Yalodina. Yalodina. Koya yalodina, koya maroroya. Maroroya na mua ni veiyalayalati ena vakasama ni kosipeli. Iko raica na loma ni vale tabu. Ni o qai curu ga ni matamata, cava na matanikatuba e tavaki iko? Cabocabo ni soro, kama. Cabocabo ni soro. Na cava e yaco tiko i kea? E vakamatei na labi, koya davo toka ya, dua na cut tu ya, na veiyalayalati. Ni o lako sara na kena iotioti, na loqi tabu sara, ena kato ni veiyalayalati. Ena dela ni cabocabo ni bulubulu, se na mercy seat. Na cava e toka kina? Na dra, na dra ni Lami koya sa cava? All right, ko vakamatei. Okay. Iko sa toro tiko ya. Dua tale vanua iko lai raica kina na ivola ni Vakatakila? Vakamatei mai na ivakatekivu. Okay, na Lami koya sa vakamatei mai na ivakatekivu kei vuravura. E? Okay, ya so na vanua iko na raica tiko kina na vakasama qo. Okay. Ni o lako mai na vola ni Vakarua. O koya, koya tukuni tiko o koya na ivola ni cava o koya? Ni o raica na nomu lesoni. Veiyalayalati. Na ivola ni veiyalayalati. Okay, na ivola ni veiyalayalati. Nanuma tiko, ni tukuna tiko na veiyalayalati, kua ni nanuma wale tiko ga qori na veivosaki. E? Ni qori na veivosaki, au tukuna yani, dau tukuna mai, sega. Na veiyalayalati e mosimosi. Sa dusi rawa tiko na veiyalayalati qo e mosimosi ni yaco kina na cut. A toro tiko, e? E mosi tale ga, e mosi vei lomalagi na ka qo. Sotava kina o Jisu na mosi kei na rarawa. Ya na vuna sega ni via gunuva kina o koya na wai wiwi. Gall and vinegar, me vakamateniti koya. Me vaka na principle ni ka era dau cakava. Oti au sa na qai tarogi iko tiko. Vakacava na kena kau tani vei iko eso na ka? Nanuma sa o koya sa muri Jisu. Sa cava na ka iko dau taleitaka vakalevu nikua? Facebook? Sara yalo? Talanoa? Vakacava ni kau tani vei iko mosi? Vakacava nomu solisoli? Ai, tou veivuke mada, tou veivuke. Kama dua na vale. Na cava iko solia? Na isulu cava dou dau solia? Sulu sa daramaki oti. Ko sa daramaki oti kei na vovo sa tukuni mai ya, ko sa dede sega ni daramaki tu, e? Dina. Na nomu solia e mosi se sega? Sega sara ga. Oi. Io, e? Kena ibalebale ke ko vinakata me mosi, e? Cava mo solia? Ka vou. Ka vou. Solia na ka vinaka. Koya sara ga nomu ka maroroi. Taleitaka. Io, o solia. Baleta na Kalou na gauna e solia kina na nona, e cava? Mosi vua. E mosi vua. E mosi. Okay. So the book of the covenant, e mosi. Da lesu, da lesu tale, da lesu tale vei Ijipita, e? Na mosimosi ni tolo ni gaunisala qo. Era vuna tukuna kina o Jisu. Ko via muri au, kakua ni muria na nona cava? Na lomana. Na lomana. Colata ga na kauveilatai ka cava? Muri au. E, a cava tiko na kauveilatai ya? Na mosi. Mosi. Na mosi. Na mosi ya. E, so vei keda na gauna iko tekivu kalawa kina, iko dau vakila. Ke so vei keda dau vakataki au, e, dau kequ taleitaki sara toka ga ratou na rewai, na duna, o ratou na gone mai loma ni bai ni koronivuli. Oi, oi, e? Io, na pig ya. Bucabuca na tebara toka kina qo. Kedra na cava li na yacana qori? Mana kece, e? Io, ratou na tiko qo, ratou na kaboi, cava qo, ratou toka veidogo. Okay, ni nodra sa biu toka qo, ko dua na gaunisala vaka dau dredre tu kina eso, e? So dau gunugunu yaqona, sa kena makuta, kena kana tavako. Okay, na gauna e biu kina. E? Sa mosimosi toka, okay. Tukuna vaqo the book of the covenant. Ko qo e tokaruataki tiko ga kina na ka ko e caka mai vei? Mai na ruku ni vanua o Saineai, e? Sa ra vakaio na tamata. Ke ko lako lai wilika na wase 19 noda lesoni sa lako tiko mai. Mosese lai tukuna vei ira. Me ra raica na, era, tou sa raica na ka au cakava vei ira kai Ijipita. Okay? Noqu kauti kemudou, e kauti ira mai vua na liga cava? Kaukauwa. Kaukauwa. All right. Qo na ka mo dou cakava qo. E? Au na qai nomudou Kalou, dou na matanitu iyau, dou na matanitu, noqu iyau talei. E? Okay. Sa dou ni nono ira na Isireli, tukuna o koya iyau lelevu vuravura, nono tale ga vuravura. Okay, sa qai tukuna o koya, kevaka kemuni na cakava, qo na ka au na cakava o yau. Cava ra qai tukuna na Isireli vei Mosese? Ka kece ga keimami na cakava. Right, ka kece ga tukuna o Jiova keimami na cakava. Lako mai o koya me tukuna sara koya vei vua na Kalou. E sa ra tukuna na tamata sa donu. A tukuna na Kalou, okay, ni vakasavasavataki kemuni. Siga tolu au sa na siro mai. Sa butuka sara tu ga qo ira na ikatolu ni vula. Katolu ni vula. Oti ga e siga tolu ya, ca basika na imatai ni siga ni Penitiko. Me sa sirova kina na Kalou na ulunivanua oqo ena buka waqa. Ko na yameyame ni buka waqa, veisebayaki. Ko ra kena ka lalai me laurai toka qori na ivola ni Cakacaka. Ena siga ni Penitiko. Sa qai tukuna na Kalou na wase 24 vei Mosese, qai kacivaka tu mai o koya na wase 20 ya. Wase 19, tikina e 9, tukuna o koya vei Mosese. Okay, raica, au na lako mai matamu ena olooloa, me ra rogoca na tamata niu veivosaki vata kei iko. Qai kacivaka o koya na itukutuku ya. O na itukutuku e kacivaka, volai toka na wase e vica? 20. Wase 20, lako yani. 24, sa qai tukuna o koya vei Mosese, lako cake mai, au na solia yani vei iko na vatu raraba e rua sa vola oti tu kina na ivunau. Ko na ivunau oqo qai tukuna o koya me lai biu i vei? Loma ni kato ni veiyalayalati. Me cava? Me beitaki ira tiko. Me beitaki ira, e sa testimony, me ivakadinadina tiko. me ivakadinadina ni nodra sa vakaiotaka o ira na ka oqo, na Kalou na cakava na nona, o ira me ra cakava na nodra. Toka mai kina me eiduth, mai na loma ni kato ni veiyalayalati, na ivunau. Ko vola na Kalou ena vatu, ko vola o Mosese na ivola. Me ivakadinadina tiko, eiduth, ni nodra sa vakaiotaka o ira na veiyalayalati, me ra na maroroya na nodra. Ni Kalou ena maroroi tiko na mua ni nona veiyalayalati. Okay. Na Book of Covenant ni ko raica, ko na vakasama qori sa na qai yaco kina o ira me ra cava? Tamata cava? Talei. Special. Tamata special, tamata talei, tamata duatani. Okay, rogoca. Era sega ni tamata duatani baleta ni ra sucu ena kena matavuvale. Sa taura? Dina. Era sega ni ra talei se special baleta ni ra sucu kena matavuvale. Na kena ivakadinadina, ratou qai mai toka na ivola ivakarua qo. Sa vei ratou ko e tukuni vei ratou na special qo. Mate. Sa yali. A ratou cebuceburaki mai loma ni lekutu ya. Sa yali. All right. Kena ibalebale, me dua me tamata special, me tamata duatani. E a na cava? Sucu ni kena matavuvale? Sega. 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 E a na digidigi me cakava na tamata yadua, me digitaki cei? Jisu. Karisito. O koya sa mai breed, sa mai cut. Dave nona dra ni delana mai Kalivari, me vakabulai keda. Me da vakaio keda, me cilivi keda o koya na noda cut, na vusu ni yaloda. Emeni. A raica, na Kalou maroroya na nona cut. Kedaru tale ga dodonu me daru maroroya na nodaru na cava? Na cut. Cava nodaru cut? Na yalodaru. Yalodaru. Okay, iko sa cut oti, e? Se cut. Dua. Ram cut. Vara o mai Taveuni. Bula vinaka John, vata kei Lolo, kedrau sema tiko mai Taveuni. Dua na turaga ya ko keirau dau talanoataka tiko vata kei John. John, iko sema tiko mai qori? Lo? Na turaga Muslim dau tiko mai ke, keirau dau veitagi, dau tukuna tiko o koya, au sa cut oti, sa tubu sa cut tale. Io. Gadana, Gadana e cana. Bula vinaka taci Gada. Cut varua. Cut varua. Qori ga o Gada. Okay. Okay, a John e tiko ya, keirau kila tiko na veitalanoa ya, e? Okay, rogoca. O keda sa cut se sega? E tukuna tiko na cut, na vusu ni yalomu. Sa cilivi na yalomu? Rawa ni da kaya io, baleta ga me da vunitaki keda ni ra rogo tiko eso. Mo special people, special person, mo talei ena mata ni Kalou. Me raica na Kalou ni o sa ciqoma ni maroroi tiko na Kalou na mua ni nona veiyalayalati. E mate kina na Lami, nona cut o koya. Na cava nodaru cut? Na lomadaru, na yalodaru. Ke ya na taro iko na taroga tiko. Lako tiko na noda lesoni. Okay. Baleta kevaka sa sega, ko sa qai lako mai kina na kena iotioti ya. Ni sa sega ga ni o cut, mo marautaka ka cibitaka na nona sa maroroi na Kalou na nona yasana mai Kalivari. Daru vakaio kina o kedaru ena kaukauwa ya. Me cilivi kina na lomadaru, me rawa ni daru kaya tale ga o kedaru, noqu Kalou. Kaya mai na Kalou, oh yes, au sa raica toka ya, noqu tamata. Nanuma tiko na cut ya, me cilivi na lomadaru, baleta me lai maroroi kina na cava? Nau. Vinaka vakalevu, na ivunau. Na eiduth, ko lai biu loma ni kato ya. A taura, io ira na tamata me ra maroroya na nodra. Kedaru, kevaka sa vakarautaki na lomadaru, na yalodaru, e tugani kina na ivunau, e volai kina na ivunau, ko ivakadinadina qo, na eiduth. Ia na yalo vata kei na loma, ko me lai maroroi kina, me cava? Cilivi. Me cilivi. Naka. Ke sega ni cilivi, ena sega ni caka kina na volavola, ena sega ni caka kina na cava? Na kena tugani. Naka. A taura, o cei yaco e liu? Yaco e liu na veiyalayalati qori, na ka me mai na ivunau? Se yaco mai liu na dra mai Ijipita? A raica? Kalou sereki ira mai Ijipita ena liga kaukaua, mate na lami ya, boro mai na katuba. Ulu ni katuba duru. Sa qai yaco mai o koya, sa qai, ni raica na ka au cakava, ni raica na ka au cakava i Ijipita. Na nona cut cakava o koya. Raica na ka au cakava vei ira kai Ijipita. Na dra qo, right, sa donu. Okay, qo na ka mo dou cakava. Kaya na ka e tukuna vei kedatou na Kalou. Dou sa raici Kalivari? Sa raica? Okay. Qo na ka au na cakava o yau. Vakacava, iko vakaio? Sa cilivi na vu ni yalomu, sa vakaio ga. A tukuna o koya, cava sa na mai maroroi? E vakadei ni nomu sa vakaio mai na ivunau qori. Au sa na tugana na noqu ivunau i vei? Lomamudou, ka vola tale ga ki yalomudou. Sa qai yaco kina o iko mo special people. Sa qai tukuna na Iperiu ya, tukuna tiko mai na Jeremaia. Dou na qai noqu Kalou. A vosota. Au na yaco me nomudou Kalou, ka dou na yaco me cava? Noqu tamata. Me noqu tamata. Kena ivakadei sa tugani toka qori. Eiduth. Ena loma ni kato. A qai yaco kina ira me special people. Kevaka e sega, guilecava. E tukuna tale tiko ga vei keda, vei ira na luveda era susu loma ni lotu, au tukuna tiko vei iratou na gone ni vale. Dou rogoca vakavinaka sara tiko. O yau taudua ga au na tukuna vei kedatou niu kalawa mai tuba. Kemudou sega. Kemudou sa sucu ena loma ni matavuvale qo. Ia rogoca vinaka sara tiko. O sega ni lewe ni lotu kena vo. Iko sega ni lewe ni matavuvale ni Kalou. Baleta ni o sucu ena loma ni matavuvale qo. Vakadra. Qori dua na digidigi mo dou cakava vakatamata yadua. So na gauna noda attitude, baleta ga ni da sucu, ra sucu na luveda i keda, sa via kaya mera cava? Luve ni lotu. Mera luve ni lotu. Sega. Qori dua na digidigi mera cakava o ira. Mera ciqoma na cut. Emeni, emeni. A cakava na Kalou mai Kalivari. Ka vakaiotaka o ira na mua ni veiyalayalati qo, mera mai cilivi kina o ira na vu ni yalodra. Sa raica na Kalou ni sa caka ya. Okay, mai. Silitaki ena kena veidinadinati qo. Me eiduth, na noqu ivunau sa na tugani e lomamudou, ka volai tale ga ena lalaga ni yalomudou. Noqu tamata, sa qai kaya o koya, noqu Kalou. A rai mai na Kalou, oh yes, donu, noqu tamata. Kevaka e sega, era qai kaya na gauna ya, Turaga, Turaga, cava tukuna mai o koya? Dou qai tani, dou qai tani, dou qai tani, teri kilai kemudou. A taura? Sa sega ni Kalou, sa Turaga. Io. Au sega, taura sara, au sega sara ni kilai kemudou. Baleta o ira era nona, o koya e kilai ira. Au kilai ira na noqu, ira tale na noqu era cava? Era kilai au, tukuna tiko o Jisu. Baleta gona ya, na cut e tiko na yasana ruarua. Iko rai na o iko, raica na cut. Rai na Kalou ena cabocabo ni bulubulu, na mercy seat, ena loma ni vale ni veiyalayalati, raica tiko na koya na dra. Na dra vata ya sa kauta sara ga o Lami, koya sa cut qo. Ena tikotiko vakaturaga me nodaru dautataro. Rai mai na Kalou, me raica na Lami, tukuna o Jisu, Tamaqu, noqu dra. Sa davo ena vukuna. Koya sa vakabauti au. Vakabauti iko vakacava? Check mada. Oi, sa cilivi na yalo i Aisake donu mai vu ni vaivai. Koya sa luve ni Kalou o koya. Sa tu duadua o koya me tukuna vaqo o koya, noqu Kalou. Sa dina tiko o koya. Baleta au raica ni vakadinadina ni o koya noqu tamata. Sa maroroi tu ya vua. Kei na veitalanoa da na cakava ya. Cilivi na yaloda sega. E? Okay, ya na everlasting covenant. Maroroi tiko na Kalou. Tiko kina o Jisu ena itikotiko vakaturaga nikua. Me nodaru dautataro, o koya na Lami, koya mai mate. Yaco vua na cut qo. Breathe. Rai mai na Kalou, raici koya tiko. Ia vakacava o kedaru, nodaru yasana? Sa cut se se bera? Rawa ni da kaya da cut kece. E qori dua na itukutuku eda na saumi taro yadudua kina, baleta ni kila tiko na Kalou. Matada taucoko, kedaru na veitalanoa. Okay, tarogi keda ga dua kena ka rawarawa. Kedaru dau yalo katakata vakalevu? Se daru dau taura na yalodaru? Kata. Kedaru dau nanumi kedaru ga, se daru nanumi ira tale eso ra bula wavoliti kedaru? Na ka e nomu, e nomu ga, se rawa ni ra tukuna tale ga na bula wavoliti iko ni rawa tale ga ni ra vakaivotavota kina. Na kemu, e kemu ga, se rawa ni ra tacegu tale ga kina eso era bula wavoliti iko tiko, ko ra gadreva na veivakacegui ni ka baleta na kakana. Na nomu gauna, e nomu ga, se rawa ni ra tukuna tale ga eso ni rawa ni ra vakaivotavota kina ni o na vota na nomu gauna. Me bau solia vei ira na vakacegu ena veika era tagicaka tiko. Ni vakatawa ni nomu baosi, e nomu ga, se nodra tale eso ra bula wavoliti iko. Amen, amen. Kalou valala mai na lomalagi, solia mo koya na luvena. Sega ni luvena ga, nona gone ni toko, na nona beloved. Baleti keda. Ke a na vakasama ni da raica tiko na veiyalayalati. Nodra lako na Isireli, ra vakananumi tiko kina na nodra sa mai tiko oqori ena tai ni Joritani, mai na buca mai Moapi ni bera ni ra takoso. Era vakananumi tale me ra nanuma na veiyalayalati. Nodra job me ra lai vakarautaka, maroroi tiko na vanua ya, ko sa tukuni tiko ni na basika kina noda qaqa, me na mai yaco vua na cut, na breath, na veiyalayalati qo ena vuku ni tamata ivalavala. Kedaru sa mai dabe toka qo ena tai ni Joritani qo me vakarau me da takoso. Tarogi keda lesu tale. Kalou e maroroi tiko na mua ni nona veiyalayalati. E vakavakarautaki tiko na nona lesu mai. Tarogi kedaru tiko. Sa yaco na breath se bera? Vinaka. Kiriki, diatheke. Rawa ni daru claim taka nikua. Noqu Kalou. Dou talanoataka tiko, talatala Lepani. Dou rogoca beka ratou tiko dua na keba. Au sega ni kila tiko beka o koya sega. Tukuna o koya dua na matailawalawa, eratou sa ka ga qai dua beka tukuni curumi tevoro. Tou qai via lai masu yani so ratou dau vameni boy toka. Ni tu o koya curumi tevoro qai kasiviti iratou mai. Yaco dua na keba beka ni lotu ya. Yaco beka mai Deuba beka se. Okay, ia so na gauna so qai lako ga yani sa sasaga ga na tevoro me cava? Dro. Me dro. Okay, sa dau sotava. Na qai lako ga yani vaqo sa gutugutua. So na gauna e rere tiko mada ga o cei? E rere tale tiko ga o koya, koya lako tiko mai levu, koya lako tiko yani. Okay. Okay, noqu masu vukei keda na Kalou nikua, e? Mai. Au via wasea wale ga dua noqu vakasama niu wilika tiko na wase 5 kei na wase 6 ni Vakarua, e? Ia vakasamataka tiko na vakasama oqo, au lai vakasamataki au tiko vata kei na itavi ni donu meu vakaitavitaki au tiko ni bera mada niu lako i tuba. Au raica tiko oqo e dua na wase ni vola koya tiko oqo na wase 5 kei na wase 6 ni Vakarua ni talanoataki tiko oqo ni da vakarau takoso tiko oqo. Sega ni noqu duadua ga, dua na tamani colacola levu sa tukuna tiko oqo na Kalou vei au. Tukuna tiko vaqo na ivunau, na ilesilesi kei na lewa. A qai tukuna vaqo, mo vavulica sara ga o iko vei iko sara ga, vei au. Au a keitou vavulica, keitou vavuvale, o yau mada ga meu kila i liu. Vei au, kei ratou na luvequ, kei ratou na luvena na luvemuni. Na ka ga au via kaya ke masta, na kena bibi na veiyalayalati qo. Baleta ni vakarau caka tiko qo dua na takoso me da yaco i tai. E sega ni o iko ga, sega ni o yau ga meu kila, me kila na luvequ. Kei na itavi au cakava tale vei iratou tale na makubuqu. E na vakasama wale ga au kauta mai na vakasama qo tale niu vuli tiko na masta na lesoni na macawa, na kena bibi sara ga na veiyalayalati kei na ka eda vulica tiko na macawa qo. E dodonu me vakadewataki vei ira na luveda, ka vaka tale ga kina vei ira na makubuqu. Dua na itavi levu o koto kina. E ya ga na vakasama. Vinaka vakalevu. Ni tou raica toka vakasama ni kila. Dua tale ka vo tiko i loma, Meli. Na cava? Cakava. Bera ni o cakava, mo cava? O vakila. O vakila. Dua tukuna mai na, dua sa tukuna tiko mai na vakila, a cei ya? Naji. O mai Naji, okay, vinaka na buka. Okay, na nomu kila. Na nomu kila vata kei na nomu vakila. Raica ni ko vakila na ka iko sa mai kila. E cava? Koya na tovure tu ga. Iko na sega ni vakananumi tale tiko. Sa tiki ni nomu bula. Amen. Okay? Koya ko dau tukuni. Da via veisiko, da via lai vukei ira tale eso. Taumada mo vakila na ka era vakila. Ena qai ka dina kina na cava? E? Na nomu mosita na ka e mositi ira. A sega ni vakila o Jisu na mosi, na bibi ni colacola ya. A vakila, e? Okay. Ya na vuna, Meli, va na nomu tikina iko toka kina qori, e? Mai na Vakarua wase vica? 6, e? Tikina e 4 lako mai ya. Mo ni rogoca na Isireli. Ko Jiova na noda Kalou. Ko Jiova sa cava? Dua bau. Dua bau. Sa dua bau. E waraka na noda Kalou. Ia ko lako tiko ga mai na veitalanoa oqo vei Eparama. A taura? Okay, ko na wili gusu tou raica toka qori. O nomudou Kalou. E vakataudeitaka o koya na veiyalayalati ya. Jiova na noda Kalou. Ko Jiova sa dua bau. Kei Shema. E tukuna vaqo ko Shema. Sega ni tukuna vaqo o koya mo kila. Kei Shema, tukuna vaqo o koya rogoca, vakasamataka, cakava kina e dua na ka. Dua na digidigi. So Shema o Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Na Echad, ko Jiova sa dua bau. Balebale ka vei tukuna tiko o koya me o Jiova ga. Sega ni vaka na ka ratou kaya tiko eso me via taura tiko ira na wiliwili, e? Dua, rua se tolu, sega, na dua bau ya, sega ni kena ibalebale tiko ya. Na dua bau na Echad ya, ya na vosa vata sara ga vakayagataki, ena biuta na tamana kei na tinana na yalewa, na tagane, ka biuta na watina, a rau na cava? Dua bau. Dua bau, na Echad ya. Ya na vuna iko na Meli na nomu wilika tiko mai na Jeremaia 31, dodonu mo raica kina ni tukuna vaqo na Kalou. Niu sa watidra ga. A taura? Io. Ko i au ko Jiova. Ke ko wilika na raica biu tiko kina, niu sa watidra ga. Ya na vuna ni mai cava na ilakolako oqo, ni laurai na koro tabu, na se na isoqosoqo lotu, ena sota, ena mai cava na ilakolako. E uku, me vaka sa uku na cava? Na gone yalewa sa uku me lako vua na watina. Ya na vuna da lai kana mai lomalagi, da kana ena kana vata ni cava? Lami. Vakawati ni Lami. Vakawati ni Lami. Vakawati ni Lami. Ya na vuna vakarau tukuna o Jisu vei iratou na tisaipeli, tou sa vakarau gunuva oqo. Na bilo oqo, tou na sega ni gunuva vata tale. Me yacova na gauna tou na qai cava? Gunuva vata kina mai lomalagi, mai na matanitu ni Tamada. Okay, na cava na ibalebale ni gunuva vata ya? O kedatou, ya na vakasama ni gunu ga, vei iratou na Isireli sega, ya na vakasama ni vakawati, ni veimusumusuki. Edratou engagement ratou mai cakava, e vakadeitaki na gauna ra na caka kina vakamau. Ka ga ra dau cakava, ratou dau lako dua na gunu, ra gunu vata kina. Ra gunu vata, ra qai mai gunuva vata tale na gauna sa yaco mai kina na tagane sa qai vakawati me mai caka na vakawati. Ni tukuna o Jisu, tou na sega ni gunuva vata tale eke. Me yacova na gauna tou lai gunuva vata kina ke. Sa kila sara tu ga ira. Qo na terminology ni vakawati. A taura? Sa watimudou, ko koya ka buli kemudou, ko Jiova ni cava? Lewe vuqa. Aisea vica ya? Sa qai yali vakadua. E? Okay, ya na ka iko na raica tiko. So, na Echad ya. Echad ya. Au iko sa na qai raica, okay, na vakawati qo. Qai tukuni vaqo. Rai ga vaqo o Atama, raici Ivi. Na tagane, rai ga na tagane, sa raica na yalewa ni sa lako mai. Sa tukuna vaqo o koya, qo na dina sui mai na suiqu, kei na lewe mai na cava? Lewequ. Rai ga o Ish. Raica koya ni sa lako tiko mai o Isha. Sa rai tu ga na Atama, sa raici koya tale ga o koya, o yau ga au lako tu mai qo. Ya na vuna eda buli kina o keda, meda cava? Da veiucui. Da veiucui vata kei na Kalou. Au so na iyaloyalo ni Kalou bau laurai toka vei kedatou. Na itovo vakalou. Vakarau ni rai. Kevaka sa sega ga, ia cava sa yaco? Na qaravi. Matakau. Matakau, ko mai sogo toka kina lesoni na vula tolu. Na macawa oqo. Sa sega. Sa sega, e dua matakau vinaka sara ga qaravi toka. Sa sega, kila na cava da dau cakava? Na act, na drama. Dou rogoca so dau tukuna tiko vaqo, meda bulataka. A rogoca? E levu na bulataka lako tiko qo, matanataka tiko ga. E cilivi na vusu na yalomu, sega? Sega. E sega, ya na vuna da dau vakalailai ga na noda cakacaka, vakalailai na noda veiqaravi na lotu. Sa dau yaco na cava? Na complain. Ulubale. Vakaulubale. Vakaulubale, veileti, complain. So na gauna dou bau via vakacauoca toka, so na gauna cakacaka, sa iko tou dua toka ga, sa ra toka sa. E? Sega soti ni vakalevu. Oi, sega soti ni vakalevu, ia yaco tiko, e? Kena ibalebale, dodonu me da yadra tale. Okay, ra veiwekani? Ka. Me vukei iko kina na Kalou na lako nikua. Nanuma tiko na veiyalayalati tawamudu. Na Kalou sa cakava na nona mai Kalivari. Io, raica tiko na lesoni qo. Tarogi iko. Na nomu sa caka se sega? Nanuma nodra qai takoso na Isireli qo, e dua na mataveicilivi levu ra qai cakava. O ira na mataqe qo ra mai sucu tiko i vei? Gaunisala. Gaunisala. Ke rogoca, so vei keda na mai basika koso i gaunisala ni lakolako oqo. Eda vakila toka na mataka nikua ni sega sara tiko ga na cava? Cilivi. E sega ni da cili tiko. Eda sa tiki tiko ni lakolako. Eda tiki tiko ni lakolako. Na ivakasala vakarua oqo e soli tu oqo vei ira na dua na mataqe cava? Vou. Mataqe vou. Io, ra wase rua sara tu ga. Tu o ratou na sa koti, tiko o ratou na ramukote. Noda tekitau kumukumu tale ga ena border ni vanua yalataki da dabe toka kina oqo. Da sega ni cakitaka rawa ena loma ni lakolako oqo. E so vei keda sa koti, so e ramukote tiko. Vei ira na ramukote ni bera ni ra lai tawana na vanua yalataki ko sa dusia tiko na Kalou vei ira i tai sa na dua. E caka e dua na cava? Koti. E caka e dua na veikoti, veicilivi, dua na cut. Ni bera ni ra vakadaberi. Ya na ka ko vinakati me caka vei kedatou. Vinaka. Ko ni vaka na ka ko tukuna o Gadavi kei rau vata kei Jone Daugunu. Na itavi oni. E? Ko volai tiko kina na yacana o Jone o Daugunu rau tiko. Ko vata kei o Jone o Lu. E taroga ga tu na koya. Au sa cut oti, sa tubu tale, sa cut tale. Qori ga na taukuku ni liga. Keirau sa qai dau veikacivi toka keitou cebe rua. Ke rogoca de so vei keda qo a sakitaka toka ni sa cut oti dua na gauna. Tarogi iko rawa nikua. De dua iko cava? Vinakata mo cut tale. Ke noqu masu vei kemudou na Kalou mataka nikua ni lako. A na ka mo ni lai vakaraica. Sega ni leqa na Kalou, na Kalou sa maroroya na mua ni nona veiyalayalati. Sa vo ga o cei? Keda. Sa vo ga o keda. Okay. Dou via tukuna tale dua na ka ni bera ni da pasitaka lesu tale vei Mano. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Mai tai. Io, dua na ka au vakasama ni dau yaco mai na lesoni. Io. E tiko na kena inaki, e kila tu na Kalou na malumalumu se tu vei keda. Ni lai vulica na lesoni qori mo ni kila kina na ka au gadreva tiko baleti kemuni. Au na vakalevu ni dau yaco mai na lesoni. Ni yaco mai na lesoni qo vei keda taucoko, vei lesoni taucoko dau yaco mai. E kila tiko na Kalou na ka qo e se bera ni yacova sara tiko na nodra bula o ira. Au yaga na nodra vulica na lesoni me da lai bulataka na veika eda sa vakavulici kina. Vinaka vakalevu na itukutuku. Mataka edai. Vinaka vakalevu. Mai. Na ka au a via laveta cake tale tu ga yani, e dua na vakasama levu ni kaya tukutuku na Vakarua wase 6 ya, na kena vakavulici vei keda me da vakila taumada, me ra vakila na luveda, ra vakila tale ga na makubuda. E dua na tamani cakacaka levu ya, sega ni cakacaka lailai. Baleta e levu na gauna o keda sa raici keda toka ga na nodra vulici na luveda na ka na lesoni sa yawayawa kalia sara. Sa qai o ira na makubuda, sa qai dua tale na tamani veiyawaki levu. Sega ni lai kauwaitaka tu na nodra bula na luveda kei ira na makubuda. Io, na itukutuku ni Vakarua qo, e tukuni tu vaqo, vakarota vei iko, na luvemu kei na makubumu. Kena ibalebale dua na tamani colacola levu ya. Ena ka au a via laveta tale tu ga yani ena vakasama ya, e. Nomu kawa kece ga. Io, sa dua na tamani cakacaka levu. Io, keda niu raici au mada ga vakataki au, levu na gauna au sa volia taudua ga noqu lesoni. Sa sega tu ni ratou vakalesoni na luvequ. Kana mada ga o iko, e? Kena ibalebale o yau beka ga au lako. Io, sega, au vakasamataka ga ni na vola ni Vakarua qo, kena ibalebale e dua na ka levu dina. Sega ni cakacaka lailai me da vakasamataka tu ga vakarawarawa, sega, sega. Dua na itavi levu e koto kina. E ga na vakasama, masta, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Ia, sa ra na vinaka vakalevu Meli, sa da ra veibolei tu ga ni kina, e? Me rawa ni da cili kece. Vakarautaki na lomada. Kila ni sega ni cakacaka rawarawa. Rauta me levu tiko nodra vukivuki, nodra kaikila, e? Me vakadreta o Mosese ni bera ni lako. Me vakavulica kina o koya e dua na lesoni ni history qo. Ni bera ni cabeta o koya na ulunivanua ni vu. Me lai mate kina o koya. Amen. Okay. Kena ibalebale, e lesuva tale o koya na ka kece koya a lako mai na loma ni cava, mai Ijipita. Lako mai ya. Lesuva tale o koya vua na ivola ga ni Vakarua. Vakatokai tiko kina o koya the book of the covenant, e? Na ivola ni veiyalayalati. Okay. So vinaka vakalevu nomuni gauna. Vinaka vakalevu nomuni vuli lesoni tiko loma ni macawa. Vinaka vakalevu nomuni mai vuli lesoni mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni na lako yani. Nanuma tiko Shema. Shema o Israel. Shema, kua ni rogoca ga me kasa. Vakananuma, cakava kina e dua na vakatulewa. Nomu vata kei nodratou na luvemu. Ena veigauna se bera tiko. Rogoca, tou sega ni tukuna tiko na mataka nikua ni o keda eda sa cava? Da sa agilosi. Levu vei ira tacida tou sota tiko na mataka nikua, era vakila tiko na dredre, era vakila na mosimosi ena ilakolako tou lako tiko kina. Noda masu meda vukei ira tale ga ena icolacola era kauta tiko mai, e? Okay, nanuma tiko, keda sega ni galala o keda. Ke o sa kaya, au sa cili oti. Oti au qai vakaweleweletaki tacimu, dabe toka e sa na dua. Koya gadreva o koya me raica o koya na itukutuku, me cili na vu ni lomana, vakavoui tale na veiwekani ya. Baleta ke ena yali o koya, cava tukuna na iVola Tabu? Tukuna na Kalou, nona mate ya, au na cava? Au na tarogi kemudou kina. Ke bale kakua ni via gutugutuwa ga e liu. Dou nanuma tiko dua na vosa tou kaya tiko na qase o Donu, tiko vata kei tou mataka qo. Sa kana tiko, kua ni kana cuvacuva. Kana cava? Veiraiyaki. Veiraiyaki tiko. Kakua ni vakadidivarataki iko tiko. Cava tiko na daligamu? Daliga rogorogo. Daliga rogorogo tiko. Okay, vinaka vakalevu nomudou gauna mataka nikua, vukei kemudou na nodatou Kalou. Vukei na ilakolako tou lako tiko kina. Lako na nomu veikalasi. Nanuma tiko na ka tou tukuna. For Christ-like living, Christ-like teaching, Christ-like discipling. A taura, Christ-like communicating. Amen. Christ-like serving. Raica nomu lesoni, raici iko tiko i kea, kakua ni raica nomu lesoni me nomu iyaragi. O tatavulaki ira kina, iko raica ni ra se bera tiko. Qo e sega ni iyaragi ni nomu veitavulaki nikua. Qo i vadreti. O vadretitaka kina na mavoa. Qo i titoko, me tokoni kina o koya e vakalai roroa na icolacola bibi. Qo e kneecap beka, e mokota vata na duru i koya, e malumu na duruna. Koya e tavui tale ga, me tavui kina na wainimata, ka ivaqa vei koya e taubale mai na gaunisala balavu, via kana tiko mai. E tukutuku tale ga ni bure ni vulagi na lesoni qo. Me ra mai maroroi, me ra vakacegu kina o ira era oca ka wawale ena ilakolako balavu era lako tiko mai kina. E rawa ni bilo wai ena dua na siga levu katakata, ka duru ni cina ena gaunisala butobuto e taubale tiko kina e dua. Sa noqu masu me vukei kemuni na Kalou ena veimatavuvale, vei kemuni na sema tiko mai. Noda veitalanoa mataka nikua, kalougata nomuni lai veiwasei. Ni lako ni veiwasei na loloma ni Kalou. Mo ni tukuna vei ira tale eso na talei ni veika a cakava na Kalou ena nomuni bula, ena gauna sara ga edaru a tiko kina, ena gauna dredre era lakova tiko mai eso na wekada, me vaka ena mataka nikua. Neimami Kalou, vinaka vakalevu nomuni Kalou yalodina, dela neimami dau tawa yalodina na Tamada. Vinaka vakalevu na itukutuku era vakarautaki tu kina qasenivuli ki na nodra na lako me ra lai veituberi nodra veikalasi. Sa neimami masu mo ni vukei ira me ra nomuni. Keimami masu ena vukumuni Jisu neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. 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 A vakarau na katalau, Masta. Keimami wasewase kece na tu qo, keimami sa vakaio. Keimami wasewase taucoko, yalo vinaka. Oti sara ga qori, curutaka yadudua na village. Isa. Lolo. Lolo nikua. Okay, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, brother Meli. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, keimami sa raica tiko na Meleni. Na, kamano? Kua ni kai cake. Alexander, vei tiko qori o tamai Taleti se sa buabu tu dua na vanua? Wale ni vosota. Rogoci tiko? Mai. Io. A qai rogo. Io. Io. Ka vata e tu nomu computer, tala vei na noqu, au vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni da veirogoci tale. Da vakavinavinaka tiko vua na noda veiqaravi na Okay, okay. Io, kila da sa vakavinavinaka vakalevu. Guta. Mo mai tomika rawa toka e dua na sivi mama ni dua na tiki ni madrai lailai, e? Me kuri ni tiki ni madrai levu o sa kauta tiko mai. Vinaka vakalevu Niusiladi, o Rokomeki, o Recording stopped. Io, ratou Foyakau, sega ni kila o Simi, e? Se veivanua cava tale eso da dui sema tiko mai kina. So na veivanua mai valagi. Au sega ni raica kece tiko na yaca. Ia se vanua kevaka o sema mai na taudaku kei Viti, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Vei kedatou na tiko wavoki ga i ke. Tou vakavinavinakataki vakalevu na noda dau vakadeitaka meda mai sota, e? Dina wale tiko na yago. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu dua toka qo JD. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. De dua tiko beka mai Sabeto, Sabeto beka qo, e? JD. E, Sabeto beka se Koro, to beka vei rau ya. Okay. Mataqali, o, mataqali. O, bula vinaka mataqali, bula vinaka mataqali. Bula vinaka, io. Io, raica sa dei, Amini o Waqa, so na yaca, so sa qai dau raica toka qo, kila ni se ra ka vou tiko beka, e? Ia vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na sema rawa mai, vinaka vakalevu Jone Daugunu. Rau sema tiko mai Taveuni, kila ni dede, o Isake Kalaulia. Mai Nabulini, bula vinaka vakalevu Duru, kila levu na gauna Duru sa dau sasaga va na Facebook, e? E tou marau ni sema rawa tale mai. Kei Titilia Tabua. Ai, au sa matau tiko na Sai Tabua. Vata kei Tabua lailai mai Nabulini, e? Tiko tale qo Titilia Tabua. Kei dua na isema kea. Vinaka vakalevu na Sekove. O Losalini. Keda na tiko qo, e? Vinaka vakalevu sara, sa nuitaka ni na vovoi vinaka noda lai veiwasei. Me rawa ni da vakarautaka tale kina eso na yalo ena ilakolako bera ni da takoso, e? Kina tani tiko tani. Vinaka vakalevu sara. Mano sa sema lesu tale mai ya. Ma, bera da vitalatala. Vinaka vakalevu, e. Dua na leqa e curu noqu computer, sega sara ni kila rawa e cava e. Vinaka vakalevu na mataka nikua. Kila vei kedatou na dau sema tiko mai na vuku ni vuli lesu veisiga. Lesoni vinaka tou vulica na mataka nikua. Noda masu vata ni na vukei keda na Kalou ena noda dau vulica na vosa ni Kalou. Vakanuinui vinaka ena Siga Tabu nikua, veisureti tiko ena vuku ni mataka ni mataka sa na ravi keda tale tiko kina na talatala Lepani le dua. Ena siga Sade vata kei na siga Moniti, Tusiti, tou sa na tekivu tale na nodatou lesoni. Ka na vaka tiko ya na nodatou ituvatuva. O kei Lotulevu, qaravi kedatou tale tiko, qasenivuli Nami, Vakaraubuka, rua na siga tou vuli lesoni. Tu na vatavata ni veiqaravi ni vukei keda na veika vulica, na veika rau vulica tiko mai o rau na noda, eda mai vuli tale o keda na rua na siga. Tabu nikua, Siga Tabu vinaka, Siga Tabu marautaki. Me yacova na gauna da mai sota ni veiqaravi oqo ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni kalougata. Na